Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya tabi bala peninga semua. Sama begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai. Ha tu udah dirakam aku tumu tang aku enda nemu ni maya enggau kita menyadi ngelawa kita laban aku tentu udah mindah uhh ninggal ke studio diri empu. Nya alai aku set aku ngena jam ngena awak ngambi ke nyamai pansut ngagai bala kita semua. Em laban aku ke seruran kiba kanan mindah kelebih agi lebuh maya ke bisi pengawa. Nya alai tusun ke 24 ke sekali tu. Nyadi buju tusun ke 23 aku ngeleka ke sentang Keling, Bungai Nuing, Unching enggau Rumping ke datai di menua Gerasi nya tadi ke degerak sida iya empat Gerasi dua iku diri menyadi Gerasi tuai enggau ke nombor dua biak. Anyun sayak deh utai ari bukit nyin. Ninga orang ke ngangau nyebut semetak. Enda nemu ko ginyu teguyat kampung babas sebelah nya. Ninga kangau Bungai Nuing enggau Keling. Em. Nya alai seduai ke ensaya nerebai ke terimpu lalu bediri di atas batu. Laban di baruh demperan baruh nya bisi batu besai sigi menyadi. Nya mah ninga orang ke bisi ngangau. Dia diperatika hari randau ari jaku ba tusun ke 23 kala udah ke kita ninga menyadi au enda ibuh panjai aku ngerintaika bantang nya. Nya alai gerasi dua iku tadi menyadi lalu nemu orang ke ngangau ke nesau nya tadi ngerak seduai iya tinduk siang hari. Nya meh Keling enggau Bungai Nuing ke datai ari menua Panggau Libau. Sigi nemu seduai iya. Nya alai nyu lama. Gerasi ketuai nya tadi enda bejaku ninga jaku Keling enda bemunsuh enggau kita tang bisi kebuah laban nyaup nulung anak mensia enggau chara ke enda betul enda badas. Nya alai Gerasi tuai tadi alu merening ngagai adi iya ke biak laban seduai meh tu betubuh mensia neh ukai betubuh ansu antu ke ngenakutka kitai ukai baka nya. Enda nyalah baka adi seduai Bujang Likau meh. Nya alai bejaku seduai iya tadi munyi ke baum berandau. Udah nya tembu seduai ke berandau nyadi Keling tu tadi tau tau ati laban Gerasi tu ukai ke sengapa ga pintar. Nyadi unching iya nyemak ke terimpu ngagai apai iya. Apai. Di empu madah ka apai enda tau enda dikereja kitai ditu, enda tau enda ditekat kitai ambi enda ke rumah panjai. Nya alai Keling lalu mening kai anak iya. Anak guai dum, ku nemu, ari nyuka pagi, bala kitai din peka ngalah ke orang diatu. Debai apai di. Nya alai, aku nemu. Lagi mah ninga nya dulu. Baka ni ko seduai iya, laban amat dum. Kitai tu ukai mungkal ukai nanjal. Pia ku Keling. Nya alai Keling bejaku baru enda nganti seduai dua ke baum ke berandau. Beketu jaku Keling. Engal. Seduai mega ngelala kami tu kelebih agi kami ari menua Panggau Libau. Nya alai. Laban duruk tu entara orang ke mensia da baruh. Seduai dia amat enda munuh orang. Tang orang ke tulung disaup seduai di sepeneka ati nyerang numbang ke menua orang. Dia seduai di salah. Enda betul. Nya alai nadai ku enggau mongal. Ka penda kami ngetan ke bala anak telesak diri empu kaban belayan diri empu. Pia ku Keling bejaku. Nya alai lalu disaut Gerasi ke tuai. Unggal Keling beketu ku iya enda nemu sapa salah sapa betul meh unggal. Laban kenduai mega enda begulai enggau bala mensia ke din ga sida iya minta penemu, minta dijali, minta diberi semua utai. Kati ku enda ne baka nya aja meh chara kami ulih nulung. Tang ngambi kasih unggal. Beketu aja. Sama pulai ke rumah panjai kin ka. Ngagai ulap kin. Enti bala ulap ngari ke kami duai diri menyadi, reti nya tadi sida iya rindu ke chara kenuai nulung sida iya reti kenuai betul enggau. Tang enti bala ari apa ulap nadai nyukung kita unggal. Huh. Dia da siku entara kita pen nadai tau melesit enselit mulai kediri empu. Kita empat nya. Pia ku Gerasi Tuai laban empat ketemu iya nadai iya nemu din kenyu beratus iku din da rumah panjai enda iya nemu bala sida Keling tu ka nempuh rumah Apai Ulap. Huh. Ketawa seduai dua Gerasi diri menyadi batah batu meda nya ka empat iku. Laban da runding iya din bisi bala ke bisi nganti da rumah panjai. Nya alai semaya tu beketu enggau Keling. Enti bala nanah kami duai diri menyadi, dia deh siku bala kita empat iku tu pen enda ulih pansut ari endur nya. Sigi dempu kami nyadi ke ulun kami barang kami enggau. Ha tu semaya iya unggal. Pia deh ko jaku Gerasi ketuai nya. Nya meh bungai nuing nyu betekerik ngeli menyadi. Lapa enda diatu dakan pia ko iya dalam ati nganti Keling ngasuh aja. Nya meh Keling lalu nimbal. Nadai ibuh din ngal. Enda ibuh din, din dunya mensia. Anang nyarutka pengidup diri empu enggau mensia. Kitai ditu sama ditu. Ni tunjuk ko ngal, ni ka laban dulu. Milih seduai di, kami empat iku entara empa kami empat tu pilih. Puu. Dinga nyu bedarup guntur menyadi. Ninga Keling ke ngasuh Entu dua iku diri menyadi nya tadi milih entara sida iya empat iku. Ni ke ka delaban. Aku tau, sepiak aku tu tau, sepiak nya tau, nya tau, pia ku Keling bejaku. Atai mutai. Huh. Nya meh gerasi dua iku diri menyadi lama merening kuring mata merening agi Keling. Meda Keling mega enda nyambut runding ke diberi seduai dua nya tadi ka ke rumah panjai laban menyadi sida udah bedanji enggau Apai Ulap. Seduai dua tadi ke nulung bala Apai Ulap sehari tu begawai. Anya ke batang ah. Huh. Pinta antu kati ku enda ensera agi nya. Enggai nyadi ulih masu kitai ulih menyadi. Huh. Nya alai meda ka baka nya. Dia dentu gerasi dua iku nya tadi agi enda puas ati. Tu terus terang tunggal Keling ku dua iya. Nyadi sehari tu Apai Ulap bisi pengawa begawai ngangau kenuai. Nyamai terus terang nadai bula tu. Enti amat unggal ka bepadan ka belaban entara kitai sama kitai. Asuh meh kemeni duai nembu ke pengawa dulu unggal bebasa ke pangan. Ga munyi kudi tadi ukai kitai ke belaya tang sida iya. Huh. Nya meh bungai nuing mening ke Keling. Dia Keling lalu beketu. Jaku iya, aya nemu deh, nemu enching dah pedih ati, nemu rumping nemu nya. Dia Keling lalu bejaku. Unggal, beketu ku iya unggal. Enti amat seduai deka ngabis ke semua pekara dulu unggal. Kingat ke. Bedanji dulu unggal ditu. Nyadi semua pengering semua penemu kitai empat tu leka ke ditu magang-magang unggal. Tubuh murus kitai ngagai menua mensia. Enggi aku ke engka ku tai ke debai aku pega mega tinggal ke aku ditu. Pia ku Keling nyadi dia lalu dingkas ke duku iya da punggung. Nya tah enda nemu duku nama meh nya. Duku iya ga ba punggung iya. Nya alai duku nya tadi lalu dengkah ke ati si di tengah-tengah iya nyurut kediri empu. Udah nya Bungai Nuing mega baka nya sama bela ngengkah ke duku dengkah di tengah-tengah. Ngunching mega baka nya dibuka iya duku lalu dengkah di tengah-tengah. Pia mega enggi Rumping terentak ke iya menyadi. Sangkuh Raja Ragu Miang. Nang tak betul-betul ba entang tiga iti duku ke berimbai. Tu danji tu enggal semaya amat amat kami ari menua Panggau Libau enda bekala bula ke semaya. Enti amat kita ka begawai, begawai mah ambis ke dulu chara gawai. Tang enti utai ke nyadi enggal dia deh kita enda tabiska pengawa ukai penyalah ari kami nya. Kingatka jaku aku. Nya alai nyepusin pala bekeni enda ngatur aa aku pedih mengatur tu menyadi. Huh keling baka nya. Kepih padi baka nya agi nganti keling datai kenu ku jaku. Lama sida iya. Nyu tawas hari. No. Nya meh laban Keling tu nangi ga ka ka iya nganti lama. Dan ti iya gerasi dua iku nya tadi nyerah ke kereban senyata seduai tang lalu enda. Duku lalu enda desuwa ke bentara nya. Bah ning seduai didungal. Keresa ngepan pengayau kami empat. Nasi pengeraja anak lelaki. Udah dengkah dia nya unggal. Ning iya seduai lumpai dengkah dia. Nya meh seduai dua diri menyadi nyin tadi. Laban ke segi teka nipu ne. Ukai entu utai ke manah, ukai entu utai ke betul. Nya ke batang-batang ke bendar-bendar. Tak laban seduai nemu tu orang Panggau. Nya iya, nya alai nyu sama bela berunding, sama bela enggai alah. Ti duai nyerah ke duku duai nama kena seduai deh. Huh. Nya alai meda nya baka nya deh menyadi. Dia deh seduai lalu bejaku. Au meh. Ti kenuai ninggal ke perengka kenuai. Pia deh ku jaku laban ninga siku nya betelai munyi tu telai. Iya ke biak gerasi biak. Enda ngawa duku tinggal ke tua. Kelambi tua agi bisi. Enda irau ke nya. Nadai sida telaban tua nama tu dah makai dah ngirup darah. Enda irau. Nya nya telai keling nemu bungai nuing ninga unching ninga rumping mega ninga semua utai tu. Keba orang dah berantau. Nya meh duku seduai tadi amat ditinggal ke menyadi. Tinggal ke seduai duku. Dia deh. Enda mukai-mukai. Lebuh maya seduai amat ngeleka ke duku nya dia, dia deh unching. Tarar tarit ke unching ari tungkin temilah menyadi ubung mas iya ingat kita. Tar tenchang iya ngena ubung mas enggau duku-duku nya sekali ngi seduai dua nyin. Tar tarit iya menyadi tekenyit gerasi dua iku. Meda utai ke nyepar baka kilat jampat lanchat nyu perchi ke nanchang duku seduai dua ke tarit ke unching. Nya. Peda lalu ba jari unching semua utai. Sama nadai engki tau enggal, sama retanchang ku ditu. Enggi kami empat nadai, enggi seduai di nadai. Enti sama ba amat aram meh sama kin. Pia ku jaku. Nama ne. Huh. Nya meh pejalai gerasi dua iku diri menyadi betubuh mensia. Ara kejah ke seduai kaki menyadi nuju rumah panjai. Nyadi Keling nemu nemu bala aka iya tadi ari jalai pendai. Nya alai Keling tadi nyelingkut ngemai jalai anang nengah jalai nya, ku Keling. Jalai kami tengah anang nengah jalai seduai. Enggai ke seduai enda betul enda lurus penemu. Laban kitai mengenggam danji diri empu. Au meh. Nya alai nyelingkut dah menyadi debai Keling nengah ari belakang Munggau. Tentu orang nya lagi enda datai dependai tang nyelinting mua ke ari rusuk mua ari ulu tebelayar rumah panjai. Tu iya. Huh. Nyadi sebedau sida ke mupuk nya tadi dia da Keling lalu nelai anak iya munyi tau telai ngagai Unching. Kingat ke anang guai muka utai tu nama empai besemaya. Duku baka nya pia ku Keling madah. Au apai pia ku jaku. Nya alai Keling iya lalu mejam ke mata nganjung sepekat nganjung pesan ngagai aka iya Kemping Padi Bujang Belimbing Besi. Tau diatu aka. Tau manjung ngambi ke orang rumah panjai nemu penatai bala kitai deka ngalah nachah ke menua Pau Lap. Pia ku Keling bejaku ngagai Kepit Padi lalu madah ke nama utai ke ka dikereja iya. Oi manjung de Kepit Padi kenu ku ensera ari seberai rumah ke kalau panjung iya. Nyu beteguyat kayu da menua nya degasak ke iya tanah pasai ke berenyang. Asai ke terangkat perabung rumah degasak ke panjung iya. Nya alai ketiga kali panjung iya ke kalau orang nyu ngenung da rumah panjai sapa enda manjung munyi tu. Enda patut tu mensia. Ti panjung mensia agi ulih dinga enda ulih terangkat ke semua utai tu. Pia ku jaku. Nya mayuh melaba ke panjung nya panjung jelu, panjung antu. Em. Macham jelu menyadi panjung remaung semua disangka sida rumah panjai enggau pegau orang. Nya tai mutai. Nya mendu benang mas iya ngenggam jari jalu anak kijang indu. Enda lama dah adi nyuka nuntung bala tua. Nya alai tua enda tau enda bejimat. Tua enda tau enda ngadang. Bah nama pengawa tua diatu daka. Ih. Semua utai ke enda patut gumpul mama magang. Mechah kediri empu tua diatu adi. Bekeni ku chara tua mechah kediri empu enda ibuh begulai. Pia ku endu Benang Mas madah ngagai Jalu anak Kijang Indu. Em. Duai ka mechah kediri empu. Nya alai panjung nya tadi apu enda nemu ku agi. Dia da panjung nya dinga Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang ari Tinting Siti Piak ba penatai mua ke ari ulu ari rumah panjai. Nya alai tekenyit Apai Ulap ninga panjung nya. Nya meh bala udok nyaut panjung kemping padi nyukek kaung udok menyadi madah ke utai ke nyelai deka nuntung de menua nya tumu pagi ari beribut de menua Pau Lap. Nya alai tubuh emparan nya bor sebayan kenda tau duti ngasuh danjan. Dia tubuh menyadi asai ke ka begetar tubuh emparan nyabur sebayan. Lama udah enda ngetar ke tubuh iya. Lama amat udah enda. Tang laban iya ninga panjung aki iya nya. Pu orang meda tubuh emparan menyadi tak berasap ba endur iya ke bediri meh nya. Tekenyit orang meda. Au. Bah ku leka kita dulu. Selamat beperindang ngagai bala kita. Selamat malam. Terima kasih. Mupuk dulu aku.